В руки. Ага. Звук, мотор. Так, три камеры. Накамерная пушка. Молитва. Секунду. Я вхожу. Телефоны, если можно, на беззвучный режим, потому что уже со звуком работаем. Чтоб не включился. А? Да. Или кувшин, из кувшина будете наливать или из, из глиняного? Все, внимание. Можно начинать. Хуыцау дунескӕнӕг Хуыцау дӕ хорзӕх нӕ уӕд. Зӕххы цӕрынмӕ хорз уагӕй цы ныууагътай, уымӕй мах дӕр абон сӕрмӕ-таланты фӕдонтӕ, хайджын ӕмӕ барджын кувӕм. Ӕмӕ бирӕ бон, бирӕ азты рӕсугъд ӕмӕ ӕвӕстӕй нӕ царды бонтӕ дӕр рухскӕнонтӕм гӕсгӕ рвитӕм, уыцы фарнмӕ амондмӕ кувӕм. Аминь. Йӕ сызгъӕрин Уастырджи, ӕндагсар Уастырджи, бӕлццӕтты Уастырджи, фӕндаггонӕй, бынатонӕй, фыртӕй-фыртмӕ нӕхи фӕдзӕхсӕм, сызгъӕрин Уастырджи дӕуыл, мӕнӕ кӕстӕртӕ де уазӕг. Ӕ дуне скӕнӕг Хуыцау, махӕн гуырдзӕй рацӕуӕг зӕххон лӕгӕн, Хуыцау ме сконд зӕдты фӕстӕ, ныййарӕг мадӕй зынаргъдӕр ничи. Ӕмӕ сӕ дӕ сӕры кад ӕмӕ дӕ разы касад ӕмӕ карды йӕ царды бонты чи ӕрвыста, ӕмӕ йӕ нал сабитӕй сахъгуырдтӕ чи схаста, ӕмӕ уый адыл дзуар ӕмӕ зӕды мсӕр дӕ комытӕ кӕмӕн бакодтай, Аланты Мариа, Залескы нана, Мӕздӕджы мады зӕд, йӕ уыдоны нӕ сылыстӕг, нӕ сабитӕ фӕдзӕхсӕм, ӕмӕ цӕрӕццаг куыд уой, уымӕй нӕ барӕвдауӕд. Йӕ дуне скӕнӕг Хуыцау, де сконд дунейы рухс, мӕн ацы кувӕг адӕмӕн иронӕй цы фӕткы мӕ нысанӕн фенын кодтай. Сӕхи ӕххӕстӕн сырдтай нӕ размӕ. Цы бынаты хицаумӕ кувӕм, цы бынаты бардуагыл фӕдзӕхсынц бинонтӕ сӕхи, зӕхбӕсты, хъӕубӕсты, хӕстӕг дзуармӕ сыхы дзуаримӕ бинонтӕн хорз арфӕтӕ ракӕнӕд. Ӕмӕ алкӕй бинонтӕ дӕр ӕххӕст бинонтӕ куыд суой, ӕмӕ къӕбӕрдӕттонӕй, уазӕгуарзонӕй, адӕмы хсӕн кад ӕмӕ радӕй цӕрой, ӕмӕ фыдӕлты фарн, дуне скӕнӕг Хуыцау фарнӕй цудын нӕ бауадзой бинонты хсӕн, фарнмӕ амондмӕ кувӕм. Охоры Уацилла, фосы фӕлвӕра, сымах дыууӕ хӕлары, дыууӕ рӕдау зӕды, сымахӕй быдыры зӕдтӕй, быдыры хорӕй, О, Уацилла, хӕдзары рӕбынмӕ цы рбафты, уыдон ӕртыгай хорзӕхтӕй кувинаг куыд уой фосы нывонд кусарты табуйаг хӕйттимӕ, Йосы фарнмӕ намонд дӕр балӕвар кӕн. О, сыгъдӕгтӕ фӕлӕ каларды, рынымӕ фыдбылызӕй бахизут, ӕрдзы фарн амондӕй барӕвдаут, бӕстӕм цуат, о фӕндаг бӕмбӕгыл, фӕстӕмӕ нымӕтыл, ӕмӕ нӕ иу куывдтӕмӕ чындзыхсӕвтӕ хӕссынӕй сызгъӕринтӕ бӕхты гугӕй ныууадзут. Йӕ дуне скӕнӕг Хуыцау мах де сконд дунейы, де сфӕлдыст адӕм, де стыр фарны лӕвар куыд бакона, ӕмӕ ирон адӕм кӕрӕдзийы адӕмты хсӕн бирӕ куыд бауарзой, ӕмӕ нӕ бӕстӕ нывыл куыд ӕрсадза. Нады зындон куыд ферох кӕнӕм. Ӕмӕ райгуырдыстон, цӕуты мӕ сагъӕсы сӕр. Мӕ алы хӕдзары фӕндаджы уавӕрмӕ бафидар, йӕ рухс кувӕндӕттӕ. Дуне скӕнӕг Хуыцауӕй уӕлдзӕх ӕмӕ цы хъару ис, уымӕй Хуыцаумӕ дӕр, зӕдтӕм дӕр, ауджытӕм дӕр баков. Сӕ райгуырӕн Ирыстон, нӕ ирон адӕм стыр фарны хӕцӕг суой. Цӕмӕй нын йӕ цины мӕ йӕ рис, йӕ раймӕ фыдох, соммӕ фидоны хсӕн иумӕйаг суа. Ӕмӕ къулмӕ не знӕгтимӕ кӕрӕдзимӕ ӕцӕгӕлон ӕвзагӕй куы нал Иосиф фарнӕн намонд дӕр бавӕрдта. Дуне скӕнӕг ацы дуне ирон адӕмӕй сфӕлдыста. Иу ирон ӕвзагмӕ нын ирон дин радта. Сызгъӕрин Уастырджимӕ нӕ сыгъдӕг мады зӕрдыл бафӕдзӕхста. Ацы кувӕг адӕм, ацы кӕнфыныл арт ӕмӕ хуры табуӕдтӕлты фарн хӕссынц. Сӕ сӕрты сӕрывӕрӕн бакӕсгӕйӕ хуымӕтӕг, се скӕнынӕн дӕр бинӕ зонды маскӕмӕн нӕ хъӕуы, фӕлӕ дунейы зонд, дунейы тыхӕнгӕс чи сты, уыцы алӕтӕртӕ уӕлибӕхы. Ӕмӕ Хёдыс уыдзӕн ирон лӕг кӕддӕр адӕмты хсӕн адӕмы сӕр, кад ӕмӕ радӕй, кад фырмӕнӕй, сӕрибар. Цӕмӕй нӕ сон нӕ фидӕн абонӕй бӕллиццаг, уымӕн ӕвдисӕн чи у скӕстӕртӕ сахуырдӕг, дӕуинӕгтӕй дунейы фарн нӕ барстыхъуынӕн, нӕхицӕн кад ӕмӕ радӕн, нымд ӕмӕ ӕгъдауӕн, хӕлар ӕмӕ ӕвдадзы хосӕн. Йӕ Дунескӕнӕг Хуыцау куы бацыд.